Je m'appelle David Scognamiglio et je présente ici Nébuleuse Lumière à la galerie PJ. J'ai pensé de diviser l'espace en deux. D'un côté, il y a une installation site spécifique qui a été découpée de l'espace principal de la salle. De l'autre côté, je présente une série d'œuvres qui font partie de mes différentes lignes de travail. Dans ma recherche artistique, j'essaie de troubler un peu les eaux de mon monde pour essayer d'expérimenter avec différents matériaux, différentes idées. Ici, on a des membranes, des résines qui travaillent sur l'idée de transporter la lumière, de faire comme une membrane qui laisse partir une partie du matériau et qui retient le reste. Parallèlement, je travaille avec des structures de bronze qui créent des reflets. Je travaille avec de l'enduit qui a été sculpté pour créer des ombres. C'est un travail qui fait partie de la série Incandescence, dans lequel je travaille avec un matériau, un fil métallique, qui, une fois traversé par de la courant électrique, devient rouge parce qu'il devient incandescent justement. Aussi, je travaille pour la première fois, j'expose une série de dessins faits avec des micro-brûlures. Ça m'intéresse beaucoup de créer un dessin à partir du feu et donc se rappeler de la lumière avec cette série aussi. Et aussi, je montre ma seule pièce de vidéo art que j'ai fait jusqu'à l'instant. C'est le geste de submerger une ligne électrique de lumière. Je l'ai fait dans l'océan Patagonie, où j'habite au Chili. Et ça me rappelle beaucoup le travail que je fais parce que c'est tout le temps de chercher, de voir dans l'invisible. Bien sûr, ça m'intéresse beaucoup la lumière et l'ombre, c'est un peu le fil rouge de mon travail, mais c'est aussi un prétexte pour réfléchir sur notre perception du monde. Mon idée, c'est que on a le réel, et le réel est fissuré d'ouverture sur l'invisible. Ce dialogue, ce contraste entre le réel et l'invisible, je l'ai toujours cherché et ça m'intéresse beaucoup. J'espère que vous puissiez venir voir l'exposition. C'est ouvert jusqu'au 2 septembre.